Calabozo este un 23 año persona después con él puede arrestar el personal del Police Station 4 na Culianan ayer aga. Este por causa. Este si Charlie Hagnaya, residente del Zone 2, Barangay de Lanzones, Takwida Gale, siembra de marihuana. Iya puede recubrir na alrededor del de este casa el mga marihuana que bien vivo pa. Asigun con el Station Commander del Police Station 4, Police Senior Inspector Elmer Solon. Por primer vez ya tiene sila kaso de sembrada de marihuana na su AOR. Y este ya puede revelar por causa na ayuda del mga barangay oficiales quien niya avisa kanila. So naakto yalkansa kita alya kun ese si Charlie Hagnaya y Villa Cruces naakto kita alkansa kun aquel seco marijuana tanda ele manharvest ya. Bien vivo pa el marihuana siembraw na sako del arroz kaya asigun ko el sospechaw estaba na untal Joan alina talon-talon. Pero na entrevista con el persona, tanega este con el akusasyon del otoridad kaya sigun con ele, tamentalang con ele, este mga krimen. Abahayo sa kanila niya temprano pa sir. E subi arriba kay para kusina man sir. E subi pa arriba onde kay nakabakurta el palo del para na casa. Kini man mga sobra-sobra. Na unta yun ni mem ya kami ni patrulaw kay poko lang man ya kami ni patrulaw sir onde akel atrulaw bundok pa baan sina ya kami ni para bus kayo mga ipilipil. El enfrenta a sigun kaso de violación del Section 16 del Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 este sospechaw. El asigun enfrenta con el caso sin fianza. Albert Luna, Dateline Zamboanga.